Ndai kalang na makam masham hkaja lamang hta, Wa Shabyin Francis a The Joys of the Gospel, kabu gara chyeju mungga jaw ya ai ngwipyaw lam, ngu ai laika buk hta na, laika masat 26 kawn 28 du hkra hpe bai ndau ya na nngai. Laika masat 26, Wa Shabyin Pawlu 6 galai shai ai lam hpe grau jasung na matu saw shaga lai wa ai. Dai galai shai ai gaw, masha marai langai lahkawng a matu sha n rai, nawku hpung ting a matu rai nga ai hpe shadan shaleng shangun ai. Anhte hpe myit yu shangun ai matsing hpa mungga daw hpe jawm yu ga. Nawku hpung gaw shi kata de hkren hprang re ai myi hte yu ra ai, mungsung rai nga ai, shi hkum na na a lam hpe sumru ra ai. Dai dan pra ai hte hkrung nga ai dum la ai lam gaw, Yesu shi a nawku hpung hpe shi a san seng chyoi pra nna, hpa agang chyalang n kap ai num ningnan hku nna shingran let tsawra ai. Ehpesu laika daw kaba 5 daw kaji 27 hta mu lu ai. Dai ni na mungkan hta, kaja wa byin taw nga ai nawku hpung hpe shingdaw shangun nga ai. Nawku hpung tinang hkum hpe sharai la lu hkra, share shagan, lawan ladan shakut wa ai a npawt nhpang gaw, nawku hpung masha ni shut ai lam ni hpe nawku hpung shi hkum nan bai san dinglik yu ai hte, shi a katsi rai nga ai Hkristu hte shingdaw yu nna mu la ai shut sha ai lam ni hpe bai shajing sharai na matu shakut ai. Lahkawng ngu na Vatican zuphpawng sharin ai hta, nawku hpung hta lai shai ai lam gaw, Yesu Hkristu hta sadi dung ai kaw nna prat wa ai tinang hkum hpe ding yang, ningnan bai garam la ai hpe hkap la ai lam re. Nawku hpung hpe galai shai ai lam shagu gaw, shi hpe shaga la ai lam a yaw shada ai hta, sadi dung ai lam hta, grau jat ai lam hta madung rawng nga ai. Hkristu gaw nawku hpung bu hkawm sa ai lam hta shinggyim uhpung uhpawng langai mi rai nga ai hte maren, shi galoi mung ra kadawn ai matut manoi galai shai ai lam hpe galaw na matu shaga ai. Kabu gara shiga htawn tsun ai lam hpe pat shindang lu ai nawku hpung gaw gap hkrang ni mung nga nga ai. Rai tim, kaja ai gaw da hkrang ni pyi man man shamu shamawt nga ai. Bau ya ai hte bai nhtang san jep ai lam ni nga ai rai yang she, anhte hpe karum ya lu nga ai. Asak ningnan hte jet ai sasana myit sat lawat n rawng ai rai yang, nawku hpung shi a shaga la hkrum ai hta sadi dung nga ai n rai yang, kaning re ai gaw da hkrang ningnan wa mi rai tim, tang n du na sha rai nga ai. Laika masat 27, nhtoi nawt n mai ai nawku hpung hpe garam sharai ai lam, myit ra lata la mai ai sasana langai hpe ngai shingran nngai. Dai gaw, nawku hpung tinang grin nga lu hkra makawp maga taw nga na malai, shi a htunglai ni, magam bungli ni hpe galaw sa ai ladat ni, ahkying aten ni, lang ai amyu ga hte gaw da hkrang ni yawng hpe, dai ni na mungkan sasana hte htap htuk ai hku garam sharai kau lu ai sasana myit su myit rawt ai rai nga ai. Hpung magam hte seng nna lai shai kau ra ai gaw da hkrang hpe ndai lam hku na sha chye madat na re. Dai hpe sasana hpe ning shawng dat ai hkrang grau pru hkra shakut ai. Tsang shagu hta yawng hpe shang lawm nna hpaw mahka ai lam byin ai. Sasana magam gun ni hta mung shawng de sit sa mayu ai myit bang ya lu ai. Dai hku nna, Yesu shi hte hku hkau wa na matu saw shaga hkrum ai ni kaw na kaja ai mahtai lu la shangun ai. Yawhan Pawlu lahkawng Oceania dan hkan na sara daw ni hpe kalang mi tsun yu ai. Nawku hpung galai shai ai bungli mahkra hta hpung kata htingkup nga taw ai de n du na matu, sasana magam gaw shi a bandung hku nna tawn ra ai. Jau ginwang gaw prat n dep mat sai htingnu langai n rai nga ai. Shi hta kam ai hku sharai mai ai lam kaba nga ai. Ginwang up hte hpung shawa a myit malang ai hte sawn shapraw chye ai hta hkan nna, tsawmra mi shai ai kuntu sumla ni hpe lu la na rai nga ai. Tinang hkum hpe garam sharai lu ai hte jahtuk jahkaw la lu ai atsam nga ai hpe madun lu ai rai yang, nawku hpung gaw kabu gara shiga hkaw tsun ai institution tai wa ai sha n rai, shi a kashu kasha ni a dum nta ni hta shanu nga ai kanu nawku hpung mung tai wa ai. Dai hku nna she, shi a hpung masha ni a dum nta hte shanhte sak hkrung lam ni hta lawm nga ai ngu ai hpe sawn la lu ai. Hpung masha ni hte dawhka taw ai hkrang n tai na, tingkyang akyu sha myit ai masha, marai kachyi mi hte sha gaw da ai sumpraw majaw n tai na, jau ginwang gaw shi nga ai shara hta nawku hpung nga ai hpe madun ai. Karai a mungga hpe madat ai shara, Hkristan sak hkrung lam hta galu kaba wa ai, shada da hkrum shaga ai, hkaw tsun ai, matsan dum lama ai bungli ni hpe galaw ai, nawku daw jau ai hte kabu gara poi galaw ai shara rai nga ai. Dai zawn galaw shamu shamawt lam mahkra hta jau ginwang gaw hpung masha ni hpe kabu gara shiga hkaw tsun ai ni tai wa hkra sharin shaman n-gun jaw ya ai. Shi gaw wuhpung law law hta na langai mi rai nga ai. Bu hkawm hkrunlam lapran hpang gara ai ni shang nna ntsin lu mai ai, san seng ai shara rai nga ai. Sasana magam a shawng lam de dingyang sa wa ai lam a ka-ang mung rai nga ai. Rai tim, jau ginwang ni hpe bai nhtang dinglik gram sharai nna, hpung masha ni hte grau ni htep wa hkra galaw ai, rau jawm hpawng de ai hte, yawng shang lawm ai shara shatai ai, shadang tup sasana hpe ning shawng dat ai rai hkra, shakut ai hte sharai n ram ai ngu ai hpe mung anhte dum ga ai, nga nna ndai lam ni hpe tsun da ai hpe mu lu ai.